Gov muna Scoil a cholíní, ach tá rud éigin idir lábha a gcuinge stigan seo. Ach, fad is a táim an seo, Sionin, tá mála crispíúm anis lenaroig. No lenar, Shannon. Tá sé briste faoi leanach, jo mé mórachta tú. Briste? No. Níl sé briste. No, briste. Níl sé ag obair. Féil. Níl sé ag obair. Tuisc. Nach bhfuil sé fíor. Cosú leis an mála áling seo. San seo. No fiú an stoire seo. An tá déanta áid. No. Más máliv. An funóg seo. An tá déanta pláiste. Nach bhfuil an cearta gom, Katie. Inis dóibh, Katie. Inis don camera. They're set. Katie! Katie, an bhfuil tú dá riire? An bhfuil tú go léir dá riire? Tá míad a brisún an seo.